Dhâbuna Imam Ghazali, sè wajib nèka ra'sul mal fit tijarah. Kalakowan wajib, sholat lèma bâkto, zakat. Kèto kalakowan wajib. Nèka bhândhâ, ra'sul mal, bhândhâ. Pas sè rabi saos orèng sè adhâghâng, ta' kèra ghun terro neggu' bhândhâ. Maksodda ma'lè èpoter dhâddhi bhândhâ. Mon ghun bhândhâ malolo, sataon bhândhâna pagghun 50 juta. 2 taon pagghun ta' ongghâ ta' toron 50 juta. Insya Allah. Mon sampè' 5 taon ghemmet bhândhâ. Mon ghun pagghun bâdâ bhândhâna ta' èpoter. Kabelli nèka, kabelli nèka, kabelli nèka. Jhâ' osa 5 taon, jhâ' ghun matadâ' pèssè samènggu 50 juta ghâmpang. Kèng sè madâteng sè ampo mènang. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi manabi panjhennengngan ampon sekken wajib. Dhuhurra sekken, asarra sekken, maghribbhâ sekken, isa'na sekken, sobbhuna sekken, Jum'atta sekken. Nèka kalola. Dhâddhi bisa abâ' alako hal-hal sè sunnah. Sehingga orèng sè alakowan sunnah nèka sè èkoca' orèng sè andi' bhâdhân. Moghâ abâ' maso' ka sè andi' bhâdhân. Amin. Allahumma amin. Nomer tello', moghâ ta' maso' abâ' ka napa nèka? Nomer tello' panèka khasir. Orèng sè ènthèng sèra, al-muqassir 'anil lawazim, orèng sè ènthèng alako wajib. Termasuk tandhâna ènthèng manabi asolat ngantos para' tadâ' bâkto. Bâdâ. Mon ta' ghellâ' berro' ta' abhâjângnga. Nèka termasuk ènthèng. Bit-abit bisa ta' abhâjâng, Mas. Naudzubillah. Naudzubillah. Ca'èpon panjhennengngan, Allah panèka segala-galana. Ditanya'aghi, "Bâ'ân terro maso' sowarghâ?" Iyâ. "Bâ'ân cinta ka Allah?" Iyâ. "Bâ'ân parcajâ ka Allah?" Iyâ. Mon èro' Allah, bâ'ân langsung nyaot, "Anu, ah." Jhâ' apa èro' jhârâghân bi' langsung mangkat. Èngghi napa bhunten? Mangkat. Teka andi' onjhângan nè, sè mon èro' telepon SMS, WA, tangan terus ada, mangkat. Èro' kèya mè, sè mangkat. Èro' Pangeran. Adâ'. Lèbât lèsanna orèng-orèng tokang adzan. Ka'dinto Pangeran ngolok adhikan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sing salèlèngan, bagus. Dina ngantos dhâddhi bujân lagi. Ta' para' asar. Sè asar, èolok dhing asar, ngantos ta' para' maghrib. Ènthèng ta' ènthèng? Pas panjhennengngan dhing bâdâ sè ta' patè nyaman, dâpa' sakonè', musibah sakonè', adhu, Allah, Allah, musibah. Wah, lah. Posang. Ah, posang. Anapa? Pona abâ' pon ta' ngèstowaghi dâ' ka olokna Ghustè Allah. Dâ' ka dhikana Ghustè Allah.